juht Pavel Londak. Täna kindel 4-0 võit, aga arvestades teie teatavaid probleeme koosseisuga täna, siis ilmselt võite rahul olla. No muidugi, kui need raskused koosseisuga tulevad, annavad ainult raskused meile. Aga me näidesime, et meie meeskonnas mängivad mehed, ükskõik, kes puudub. Ikka mängime lõpuni ja tahame võita. No vaprus teid väga palju kaitsefaasis proovile ei pannud, aga siin päris lõppu eel üks korralik tõrje ka sinult. Kas on selliseid tõrjeid ka raskem teha, kui terve mäng ei ole suurt tööd olnud? No muidugi, mina armastan, millal on palju tööd, aga täna mängus oli vähe. Aga pean olema valmis lõpuni, et midagi võib toimuda, siis vaprus meid ka oskavad lüüa. Ja see võib toimuda ükskõik millal, siis pean olema valmis. Ja. No nüüd järgmisel nädalal kaks mängu, nädalavahetusel väga oluline mäng siin samas Floraga. Ütleme, kuidas te ennast hetkel tunnete, arvestades kogu probleeme ja kogu muid asju? Praegu midagi ei tunne selle pärast. Me hakkame mõtlema järgmises mängus on tulevik ja siis peale sellest mängu hakkame mõtlema Florast. Samm-sammult. Selge, aga edu järgmisteks mängudeks ja kõik head.